Tí a dhíomh a chuirde agus fáilte roimh arás. Inniu be mí ag léamh Ceol an Uafáis le Pádraic ó Conaire. Ní hílam go bhfuil sé tlisteanach ag duine an iarna glan amláin a rá I gcónaí, agus ar an uile ó cáid a rá cara lam laghad, ach tuigigh tú cén féin, cén fá atá agam leis an gcaint sin, ach éisteach leis an scéal atá mé ag brath ar insint. Agus chuir sé an chaint seo de. I lund an hasna a bhí Conaire san almar sesin, I mór tí mhór a raibh céad duine den uile cineál dá bhachtas riamh ar lóistín ann. Ach go raibh an chuid go bhóg bocht maidir le harrigad an taobh seo. Ní raibh mé féin mór le haon duine dá raibh sa teach, go ceann scaitheamh ada ar chuí ar bith, nó go dánig Francach dá a bhanam Monsieur Albert san áid. Seanóir féasógach a bhí sa Monsieur Albert seo, agus gach éon cheol ar an Ceol ag déanamh imní de réir cosúlachta ach an ceol. Bhíodh sé leis go mbeadh dearnach ag tleacht do ceol, agus ag iarraidh chorán nua a chuma. Mar a deir sé féin. Anois ó bhí an seomra a bhí ar cíos a gamsa sa teach mór seo an seomra an teanóra ceolmhara seo búlta le chéile, ní bhíodh seoladh do chud ceol nach leis an féin. Ort a bhí an tá agus a le héad a cheoltóir bra a bheith in éon teach leat an rud a deireas tú liom, agus fis agad cén dúil mhór a churas féin sa ceol I gcónaí. Ach nuair an seos mé dit nach raibh ceoltar ar an Ceol seo riamh a bhí chomh donna lena chéard leis an sean ranca díchéalaí seo, agus nuair in seos mé dit freisin nach bhfuil éon rud ar an Ceol is grána lamsa ná droch ceol. Leis Scéal. Tuigigh tú féin an sin nach Ceol suas a bhí agam féin in éon teach le mo cheann cheoltóir. Ach tuigeann ar ág tú an áit mar a haithnig sé leat ar sa tusa. Ná déan gára fuam ach seo lom chlár na fíorna dá olcas dá míoch an ceol haithnig sé lamsa ar bhealach. Bhíos ar nós duine a raibh cór mhór déanta aige, dá bhiltaí agus dá chruime an pianos a gcuirfaí ar ba amhlaidh a bar leis le é. Bhíonn I mo cheomra féin ag éisteacht leis na fuaimena uafara a bhainneach an Francach as an bhailín agus mé ar bís. Uaireanta is é an fánn is mó a bhí a chur an dul-isteach agus bre ar scórnach agus é a theachta. Uaireanta eile agus pian bhilteanach I mo chluasa uaí, séir de híolann a dhéanamh dul-isteach chuige é a bhalla mar cheoltóir a bheith chomór le bach dá leanach sé dá láimh agus é sin a dhéanamh le maga agus le fonóid agus le olc. Bhí sé oíche agus an bhailín ag scréáil agus ag scrada, agus an gíoscáin aige ní ba bheasa ná riamh. Bhíos I mo lí ar mo leaba ag iarraidh dras codalta a dhéanamh agus mé céasta aige. D'éiríos amach lam as an seomra agus fánn marfach I mo chríosteigh é a theachta se, sin é a dhéanann agus nach raibh sé tiltte ag an rúfínach. Dos glíos doras an teanóra go tobann agus buile an airige orm. Bhíos ar tí breth ar scórnach ar gan insintó cén fá nó cén túdar a bhí agam leis an gníomh nuair a dhearc mé ar an seanóir. Bhí a rá thúil ar dhúna aige agus chosúlacht an íomhnas agus an tó ina cheannéadán. Higus ar an tuirt nach raibh aige ar an Ceol seo a chléis go donna ach an rud sin ar a dtug sé a chuid ceol. Agus ba muintí sin de nach méid fág aige ach an sean an neamhní. Chlach mé trúadó, thosaigh mé á bhla go háir leis an spéir
Dá mírdom ní raba le héad eile de cheoltóir le fáil, a le héad ní rugach riamh, a le héad ní bharfaí go deo, agus cred an tamadán mé, go dain. Ní raibh mo chuid cainte ach ag déanamh dain dá bhar rúil féin. Go dugad dia má húnastam a céir de dírin ach cúpla port eile a cheandam. Chahamar an ihe sin le ceol an duine, agus an crí I mo lár á réba. Agus lean an scéal mar sin ar fad ag bhád, hí le ceol ar methana agus tugann ar cuairt chuig an sean rancach iad ag rá lo nach raibh le héad eile de cheoltóir ar bithán. A thuisce is a chluisidís brahanidís armsa agus higgin uhu, agus ón bhéchan go ráid ar cínte dearfa go ráhas féin as na chéal, agus ceol má a thuirt ar císcán bailín an rancig. Agus ar an nós sin déalaigh uan cuid mhór do mo cheann cháirde. Ihe dom lom féin I mo cheomra nuair a thosaigh an francach ag ceoltóireacht den aicelam. Bhí a sách dúrch an ihe chéine, a maclam ar an sráid go mí aidach, ag dul thar siop popadom, chonicitas sean bhilóidín I bhuineog. Isteach lom gur cheanníos an gléas súrach sin, siúd a bhaile an sin mé go neacig mé isteach sa seomra mar a raibh an cheoltóir. Bhuí buile arm leis, thosaíoch ag insead na fíoranna dó, lom chlár na fíoranna, go dánig an iarna sin ina fro, ina fuarlach, ina ráirtha as ma bhéal, go neacig an ila chiile de mo chuid cainte mar haid go chrí an teanóir a bhacht, agus fisaige go riwa go raibh mé a rá na fíoranna, agus nach raibh éon ceol aige ná éon char aige air. Agus seo sin bhilóidín dit a deirmse, béidir amadán go nairóch leat turann bín éigen a bhaint as rud nach féidir leat a dhéanamh leis an bhailín agus dimig lom. Bhí is agam an ihe sin go raibh mé tar éis crí seanóra a bhrise. Bhí sé deireanach orm ag fila bhaile an ihe sin. Bhí an staire doracha agus gan cipín féin agam agus mé ag irí dul suas go dtí máit cuddalta. Ag irí bailach a dhéanamh suastam. Búlach rud trom éigen im aig gur chur siar cúpa coscé mé I níag mo húl. Haraig lom a ríis, agus farragarm, céir de bhúl mé, rud mór bog, éigen, nach bhéitin a eá, dúris solas. Duine, chula mé scréicnáil, fuafar ón teanmhilóidín. Ar a bhéidir go mai an francach a bhí do mo bhúla, haring mé buile, an té a fuair an buile sin, chúlaí sé. Siúd chun tosaigh a ríis a chahabh a bhachan I maig agus ceol gíoscáin an bhilóidín ar siúd ar feadh an achar. Siúd a choiríoch leis mé féin, rugus baróg sios leis an murta goin I bhastal ina chéile go bon an staire. As glíoch doras na stráide, tháinig solas isteach sa hala. Is a bhrancach a bhí is in rain cínta. Ach má sé, bhí sé marmh, agus tnéad cnáibe faoin na bhuinéal, áit ar chruc sé féin ar an staire, agus an sean bhilóidín ina bhastal ina chais. Nuair a chuaigh méchan na beirte ar an téad, briseach í agus chuaigh an marmh agus an beo síos an staire in raim a chéile. Sin deir an ceann sin, cad a cheapan tú faoin ceann sin, in seoidh dom.